proses qabul. Alhamdulillahilladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya ayuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu min sunnati wa man lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Sadaqallahu al-azim wa sadaqan nabiyul karim. Umat nikah Herawati binti Muhammad Kakak yang berani dengan dimana Muhammad yang tunang. Belum terima nikah Herawati binti Muhammad Kakak 2 perempuan dengan dilamiri di Mamlak Manang.